Helo, ni di chwi ar y tŷ pen. Fi di Miri. A fi di Lara. Da ni efo chwaer arall, ond di hi ddim yn gallu siarad eto. Heddiw, da ni'n mynd i fod yn gwneud sialens heriau. Da chi'n barod? Dyma ni fynd. Iawn, efo'r rheolau, gyd ydych chi angen i wneud hyn ydy papur, pensel a chydig bach o chymig. Be ydych chi'n mynd i wneud ydy ydych chi'n mynd i ysgrifennu faint bynnag o heriau ar bapur a torri nhw allan. Da ni'n mynd i ddefnyddio het i ddewis yn allan ydych chi ddim angen. A wedyn, be ydych chi am wneud ydy ydych chi am wneud yr heriau. Mae hyn yn fod yn hwyl. Barod am her rhif 1. Het! Gwnewch colir gwirion. Her rhif 2. Het! Gwna driciau ar y trampolin mewn sbectol haul. Dawnsel wirion ar y bont. We dance and we ah. Yeah, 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 yeah. Ah. Het! Het! Lara, sy'n dod o het? Diolch ots, gen i fi'n arall. O na! Bwyta rhywbeth ti'n ei gasau. Put upside down. O no. Mama! O na. Bita fo! Mae'n rhywbeth hwnna'n hych. Bita fo! Just costio! Fi'n teimlo na beetroot, diolch. Mae'n spicy. Mae'n diod. Mae'n diod, beth yw diod? Yma. Het! Dynwareda rhywun yn yr ystafell. Miri, mae'r ystafell yma'n mes! Het! O na! Gwisga yn wirion a hula hoopia am 30 eiliad. Her nesa, Lara, i ffeindio'r her yma, ti angen edrych ar y soffa. Canan wirion ac yn uchel dros y lle. Hysbryd y nos, ti dyma nawr. Bw! Gwasgar ar ofnau, cynnawr wawr. Oedd hwnna'n hwyl, Miri. Oedd rwan eich tro chi. Welwn chi'n steddfod flwyddyn nesaf.